Halima Fatima bɛ nyɛ bɛ zaasa. Paɣaba soya ti nyɛ ŋun ka yuuni ba namba. O wuha yurilim balibu kam andunia ŋɔ ni yaha. To a ʒɛma maa, a ʒɛma maŋa. Mana piriba hali gba a yɛn kali mani ni kuba. So a nyɛ zuŋɔ dasili ŋɔ yɛn buami hali ka a ti tam yurilim yɛla. Nyini kama fili, my baby, nyini kama fili. Nyini kama Ka sokam ka Naawuni nam zabizabira. Nir yi mali salo ka yɛn zabi zabili, zabili maa ti leerila tɔbu n-teei gbaagi o zuliya zaa. Ma fali dibu di viɛla, tɔ amaa ŋun di duŋ fali niŋ ashaara. Ŋun mali buni ni yaa nyuli n-daa nyɛli bɛ banim sunsuuni, ka bɛ gba ti yiɣisina tuɣi duŋ maa. Bɛ daa bi nyari tab nini. Lala ka bɛ daa lahi baŋ taba ashili m-mali tuhiri taba. Yino daa shili nyɛla o ti puhiri jiŋli kam ka a yi niŋd o, o pala ŋun yɛn garigi. Ŋun la mi mali o ma ka o nyɛ zom ni tikpiralana, o mi gba yi ti tiri o ma bindirigu ka a yi niŋ o kam, o gba pala ŋun yɛn garigi. Bɛ ni daa kpahim baŋ taba n-li ti tab wakati shɛli m-bala. A ni bɔri bi so maa, a yi daa mi ni Simaani bia n-nyɛ o, a daa naan ku puh o balle a ti ti o. Man Naawuni nam yiko gari. Zuŋɔ ka bɛ bihi Bilal mini Bali mini suhu ga taba n-lahi kpaŋsi duŋ ni ka sinii maa yina. Money your bills, no reduction. Then that party after party. Post him can make a picture. Cause her beauty is so natural. Nigga, business photographer. Check out my gaga, post the Insta. Banda yenir kunan ma. Sumulima mankar garba. Banda yenir kunan ma. Sumulima mankar garba. Chai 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 chai. Anando charmi. Chai chai chai.